Dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Da lobo kan kalapati. Idi paylaeng kat ammon ti kaadwan, asaan anasaya at tigalad dagiti lobo. Saan da ngamin nga ammo ti makigayam? Iso dalatan ti agkukuyog. Nabagaan da kalapati nga adaywanda dagiti lobo. Man nakigayam da kalapati. Naragsakda no ado ti gagayam da. Padadaman dagito'y atumatayab wenno saan. Iti maysa nga aldaw ken. Lola, kita o. Ne, kalapati mat. Nagdiso iti sanga ti sarisa. Aguray man tapal si Itak. Ay isaan Bay amlaeng amangan iti adu-abu nga ti sarisa. Apay ngay dagiti kay ayam ko ni Boyet. Palpal si Itan namat no at na makita na abilit. Ay, saan matultuladen ni Buyet? Saan nakamot ngan anwan day ta kalapate? Iso abay bay amlaeng. Dito'y kapay ta mapanak aglutaw nuwan. Wan, Lola. Mapanan aglutan ni Lolak. Mabalin ko napal si Itan di kalapati. Lumapal si Itak. Ipasikat ko ka ni Boyet. Daytan. Mangmangan pay laang agpay su di kalapati. Isagana kon ti palsiit ko. Daytoy. Natirad abato ti usarak nga pang palsiit ko kung kuana. Timayab day di kalapati. Sayang. Jak napal si Itan. Napananangatan. Ang yamat na ijay nga ubingan. Pada na matlaang. Dagiti dadto mga ubing. Pansiitan da dagiti kaskanya. Kunak manasingpat. Napanog akon nga taytayap. Sa dino nga tatipagin na naak. Titasa nga taytaak kayo. Mayat dito'y tamakalino nga. Kan mabalik pa'y amaturog ak. Nagmayagan. Di aginanay ti daytoy kaso. Ano daytoy amang ko? Kalapati. Ano tinapasama? Daytoy kayam ko. Nasulatan iti tulang ti karabukob na. Isong matlagaan. Amarigatan agsaw. Mabalin ka di at tulungam. Wan? Anya ka din? Di may tulong ko kang kuwana. Tangay adda sipit mo. Sikati mangala iti tulang an naisulat ijay karabukob na. Mabalin ko nga ramitan ti kasta. Lobo, agngangakan. Mabidlaan. Tabirukak ti tulang iti karabukog mo. Lubo. Nangay. Pero anaimbag kalapati. Nakita kon. Nayunag. Iso anas kan asukitan. Babaan iti sipit ko. Maalalam ka din. Dandanin. Nadagsan matitulang. Ano sam, Lobo?
Danda din maala ni kalapati ito lang. Mabalin mon tumanen timangan iti karne. At dayta, naikat konti na ibarato lang iti karabukon mo. Lobo. Nabang anak, hindi gusto ko ay. Makatil mo anak manan. Makasao ka pa yan. Kan makataguubak pa yan pa. Ad-adda apimig sa ti panagtaguob mo itaang. Nadlaw ko matday ta. Ay! Ah, ah, Ay, awan gayam. Lobo, ni kalapati dayta. Iso tinangikat ititulang di takarabukob mo. Makitin na ko napakkan ka. Lobo. Ang yaman ka. Di kang nginalngal itadda ka itingiwat ko. Pasensya kan kalapati. Saan ngamin aman nakigayam ni Lobo? Kasta ka di. Mapantan. Pagbiro tayo ti kananta nga ugsa. Saklangan ti agyaman kan ka kalapati. Thank you Awan anyaman na. Sige, panawan kan. Sige. Ato talaga ti saan aman nakigayam ita panawan. Kan adda ti kaskan ni Lobo. Adi na mo dagyaman. Iti tulong anay pa ay kuana. Nagapwamwanan, Cindy. Napaanak nakpasyal. No sa dino latitan tinadandanon ko. Ato matla ka di, dagiti nagbalin na baro agagayam mo. Kasta ko mangarot ti kayat ko. Iso kayat ko tagpasyal. Ngam, awan mat tinasarakak nga agbalin agayam ko. Apay ngay. Kayat ko kumamat ti makigayam iti tao. Angam, naungat damat. Palsiitan dakpay. Puno day ta, Cindy. Iso ana sayaat. No saan ka makigayam ka dagiti tattao. At damat tinulungak o Lobo. Ngam, kalpasan at tinulungak. Kaya't nakpay gayam akanan. Unay not day tan nakapadasan. Itangal daw, Cindy. Angam, saan ka mawanan itinamnama? Andan tulat ta mainayon itilistaan dagiti gagayim mo. Sapay ko ma, gayam ko akalapati. Sapay ko ma. Buyet, urayan na. Tataray. Intatiliwan ida. Saan mo amabalin at iliwan dagitang agtataray, Lobo? Tapay. Tao dagita. Saan ta mabalin timangan iti tao? Nakunakan kaasan. No awan ti ogsa. Tao te kananta. Saan maiparit akanon dagiti tao? Bay antay da. Aguray ta iti ugsa. Nagkapwam manan, JR. Di ta kabanbantayan, Lola. Ala, apay anapan kayo dita. Diyo ka di amo anapagad di mapandita. Ha? Apay ang napagad, Lola? Ay sos, ado dagiti narungsot nga ayop dita. Ay, dangran kan kananda kayo. Awan mat tinakita mi anarungsot nga ayop. Ay, basta saan kayo na mapandita, Kan maysa. At damat palsiit ko, Lola. Naglaingak apo malsiit. Si kanto mat ngamin. Nabsok ta ko ba?
Ay manugot ka at iliwan tadagiti at tataray nga ubing. Kunakmatkan ka. Saan amabalin amangan ta iti tao? Anya nga iti kanan ta ita. Aganos ka pa'y laeng Amumat ajak kaya ti mabisinan. At adaan na ungutak na mabisina. ay kat sursuruam ati aganos. Apay akong trabida ko na ita itibiyag ko aya. Kunak man, no nasingad tangag gayam. Saan ka akon kontraan? Ibagbagak laeng tirumbang. Saan ka na puno gayam? Dita ka man laang Lobo, sa dino ti papanam. Lobo, agsubli ka. Anipon ita, saan tangag gayam? Agsinatan. Ay, gimuran ti gayam ko. Imbatin akon. Ay, awanan ti gayam ko. Sapay nagregat ti awan gayam na. Yak ngay, agayam mo. Ay, bangal na mo. Gayam. Malagip ng kalipay. Uwan. Si Kaji Kalapati anang ikat iti naisulat ato lang iti karabukob ni Lobo. Kunak nga nalipatan na kon. Saan? Wan gayam. Nakitam ka di apimanaw ti gayam ko ani Lobo. Wan, nakita. Isa nagpresentara kon akas gayam mo. Sige, manipod ita. Aggayam tan. At tamanan na inayon, agayam ko. Talaga mabisina kon. Apay nga tangawan mo tan makitak nga ugsa. Saan na mabali na saan nakamakan? Agkapsutak. May sabak at ti makitak. Ngagwalwalis di taro bayan da. Mabalinda ita nakanak. Maya tawan ti kadwana. Nalakalaeng maiwayat ko ti plano. Kanak da ita. Lola, Oh, JR, apok. Nalpas mo ka din, jay impaaramid ko kan ka di taunag ti balay. wan Lola. Mabalin ko ka din ti mapan makiayayam. Sige, angam di ka umad-adayo Dito'y kalaang asideg. Wan Lola. Lola! Ni, Apay nga ko ti dagiti bulong ijay abanda. ay, di ka pumampanaw dita. Ay, ang mga na paggaday ta. Nagdakla Lobo, Lola. Ay, kunakon kahit. Umay ka. Igamam ti imak. Ang inayad ta sumurag dita balay. Wan Lola. No makaunagtan, irikap ta adakos tiri daw. Ang inayad ta. Ato gayam at talaga tinapintas a pagpasyaran anya, Cindy. Imbagakmatkan ka. Nalawa na ito'y alugar apag pasyaran. Ay, naragsak gayam no si katikaduak. Kayat ko ngamin. Nga amin agagayam ko. Kat naragsak na. Madlaw ko, akaslada sumursurot kadata kayam. Awan mo timadlaw ko. Adda. At tangag paiso. Asino nga tadayta sumursurot kadata. Lobo! Di magayam kayam mo, alobo. Ay na, urayak na nagnervyos. Kumusta ka, gayam ko? Kanon ka itan.
Sa kagayam buti ka nam. Mabisina kon. Manon ngal daw ajak nangan. Sikati ka na. Tapno magsugak. Lobo. Apay, nalipatan pa din. Ngagayam ta. Awan gayam-gayam kanyak na mabisina ko. Saan? Saan nakakanan? Si Kamanan. Agtal na ka, lobo. Kanya. Tiyaklangan ti ka nam. Sana na'y tagayam mo, alobo. Di ka kadimasyan kan kuana. Saan ka kaya't akanan? Basit ka unay. Saan ka nga umanay? Tapno mabsugak. Isong masikati ka na ko. Kasta! Tinong kalak ng iwat mo, hindi kayo. Ay na, naglaing ka nakapanunot. Tinungkalam adagos jay ngiwat na iti kayo. Gayam ko akalapati. Wala. Kaputa mabutangan. Timaray ngay madayo. Agyamanakan ka, lain salakan nak gayam ko. Asino ba'y kumadag titinulong? No saan ada tayong agkagayam? Sana ngagbabawi ang nakigayam kan ka. Sindi kalapati. Naimbag ka unay agayam. Jak may katintungkal ni kalapati akayo itingiwat ko. Ada dito dyan, ano pun tayo alobo? Nagado tao. Kaya't nakatiliwan. Naskan makatarayak. Itarayak na kita. Itarayak. Itay bayan nga makaadayo ti lobo. Amatan tayo, kapatayan tayo. Ang tarayak. Lola, matiliw nga ta dagiti manganop tinarungsot a lobo. Sapay la kumaapok. Tapno awanan ti pagbutbut ngan tayo. Numapatay day jay a lobo. Mabalinak manen ama kay ayam. Wen mabalin nyo man ang taray-taray. Naragsak tay gayam no awan day jay a lobo. Wen apok, pudno day ta nga imbagam. Nagmayat gayam dito'y nangiturong ang kanya. Gayam ko akalapati. Daytoy, di kalamisan. Kalingisan awain. Gayam ko alobo. Mabalin, aginom ka ditoy. Kan adu ti kay kayo itiigid. Kastoy ti kayat ko apaginanaan gayam. Sindi! Si kagayam, gayam kalapati. Apay, Amoyo ka din, tinapasamak ken ni Lobo. anya tinapasamak kan kuana. Tiniliw dagiti manganop. Ket, Anya, ket pinatay dan. Ti gayam ko. makapaladingit day tangay padamag mo. Gayam kalapati. Anya ngay nga ron. Talaga siguro akas na tigasat na. Kan, saan ngamin anasaya at agayam ni Lobo? Iswarong bang laang nga agiin na yat. Kan ang pipin na tayo magkagayam. Gapo iti panangisalakan ni Sandy a kalapati ken ni Lobo a babae. Nagbalindan a nasinged nga agayem. Ket nimot Lobo a lalaki. Nadusa gapo tamadi ti aramid na. Bueno Bing,
Ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.